Hai guys, berjumpa lagi di channel Hani Firdaus. Sorry ya ada berisik itu, soalnya di depan rumahku ada bazar. Aku mau mukbang makanan yang aku beli di bazar sama mainan makanan. Oke, yang pertama aku beli sosis. Nih sosis gini tuh, sosis. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, next ya, biar gak kelamaan. Next aja, next. Oh ya, maaf ya guys kalau aku belinya dikit dan mukbangan kedua ini habis banget sih teriak-teriak apa. Oh ya, baca doa. Bismillah. Enak. Ini namanya nggak tahu apa. Tepung gitu. Kayak apa ya gitu. So itu teriak-teriak ada bazar, terus pada naik kora-kora guys. Aku gak berani. Aku udah pernah naik tapi pusing gitu. Jadi aku baru bisa ngonten, aku berapa hari sakit. Next lagi ya. Sorry, aku mau minum dulu ya. Nih, air mineral. Oke, lanjut makan lagi. Sorry guys, makanannya udah habis. Mungkin kita ganti aja ya. Makan makanan yang ada di rumah. Yang pertama, kepiting. Kita tahu apa? Kayaknya kepiting ya. Dari sekolah aku. Nah. Mungkin makan makanan yang ada di rumahnya satu doang. Soalnya aku udah kenyang guys, semua makan. Kalau mainan mungkin yang aku beli di bazar gak aku kasih tahu ya. Soalnya sudah aku bisikin. Itu buat ngadu guys, buat cucunya guru ngajakku. Hari Minggu cucunya ulang tahun. Tahu kan? Namanya Sakip. Sakip ya, bukan sakit. Tuh. Ini yang masak bundaku ya. Enak. Enak banget. Nih. Udah yuk kita minum. Nih guys, aku udah minum. Aku mau minum. Oh iya, ntar malam aku sebelum tidur minum obat panas dulu. Kalian mau lihat reaksi aku minum obat panas gimana? Lanjut ya, ntar malam gak tahu jam berapa. Oke? Bye bye, see you. Sampai di sini aja. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Bye bye, see you next time. Mwah.